van tling pah cang le kan ot pah hna la le. Nan dam ṭhan ha maw? Si, Bawipa ṭha tuk, hi tluk ni sunglawi, ni thiang ni ah a biakinn thiang chungah hi vial minung a kan phaktertu le online in a rak in pummi, a rak kan telpimi nan zate cungah lawmhnak tampi chairman aiawh in ka ngei timi kha van chim ka duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuni hi zei ni thla si? Father Day si. Kan pale kha tuni Father Day upa peknak ni si cah khan keimah nih one two three ka van ti lai i kan zaten Happy Father Day tiah kan van chim hna la mu. One two three, Happy Father Day. Si. Hello to nan zate Bawipa thluachuahnak pe hna seh. Tuzing kan tuchun kan pumhnak caan bulletin kha tlawmpal te ai thlengmi um caah khan mah kha ka van remh ta lai. Number paruknak fangṭhuam ca thlacam timi te kha a um lai lo. Cun 12 chawnghlang relnak a tang te ah khan pale ca thlacamnak kha si lai i ka hin kan mino pastor Siasang nih thlacam piaknak an van kan neih lai i kan pale kha hmai ah nan chuak dih lai i thla a cam dih khawh khan kan pale kha kir lo khan ka hin kan fale kan naule nih pangpar tawtnak te kha an neih lai i cu lio ah cun hika hin pahnih hlasa pa Ram Ceu Mang le Biak Ṭha Sung in khan pangpar ton lio khan hla kan sak piak te lai tim te kha caan ai thlengmi te van chim ta ka duh. Cun hawi hlan cem ah mino kan caan hman hi a caan te van si caah khan tam deuh vak caan kan van lak sual kan hman sual zong khan nu le pa zong nih a ruah piak cia na kan thiamnak lai kha zaangfah ka van nawl ko hna. A sunglawi tuk hringhran. Tuni caan hi vawlei pumpi nih tuahmi pale ni a si bantukin kannih Khrihfabu zong pale vialte mithmai ṭha tuzing tuzan lei caan ah kan in hmuh hna caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih pale vialte thluachuah pe ko hna seh. Innchungkhar ca siseh, fale ca, nupi le ca, Khrihfabu caah nan ra theih tak vialte Bawipa an theihpiak ko hna seh tim kha van chim ka duh. Nupi le fale innchungkhar dawt khawh hi Pathian thluachuah a sunglawi ti takmi a si. Cucaah cun cu hlan caan vialte Khrihfabu ah siseh, innchungkhar cio ah nan retheihnak, nan thlan hriput in rian nan ṭuannak, nan cawlcanghnak vialte Bawipa Pathian tu in an theihpiak ko hna seh. Nan cungah kan i lawm tuk tim te kha van chim ka duh. Culawng si loin tuchun caan ah hi vawlei ah pale nih a kaltak cangmi tampi kan um. Cu vialte zong cu Pa Pathian nih kan Pa taktak a simi Pa Pathian tu nih daihnak, lawmhnak, hnangamnak a thar in pe ṭhan ko hna seh timi kha van chim ta ka duh. Father Day a si bantukin tuzing caan hi Bible ka van rel hlan te ah Father Day ai otnak tlawmpal tein ka van rel ta lai. Kan theih lamang mi si ko na tein ani le caan si caah khan Father Day ai thawknak tawi tein ka van rel ta lai. A thawktu American ram i Sonora Samak Dot timi nu nih a rak thawk. A thawknak a ruang a pa William Jackson Samat upatnak peknak caah a rak tuahmi a si. A pa hi ralkap hlun a rak si. A nupi a thih hnu ah amah lawng nih a fale paruk a rak cawmmi hna a si. A pa nih a dawt hna i an caah a rak inmi harnak vialte kha a fanu nih lawmhnak langhter duh caah a si. A hmasa bik tuah ni Father Day an rak thawknak a hmasa bik ni cu a hmasa bik Father Day cu June thla ni 19 1910 ah Washington State Spokane khua ah an rak tuah. Fek tein hman a sinak hihi a Father Day tuah thai si ko seh ti an rak thawknak a hmasa bik cu Ramkulh cheukhat lawng nih an rak hman a cu hlan ahcun asinain 1972 kum ah American President Richard Nixon nih June thla i a serthumnak serpini Sunday paoh hi Father Day ah hman ding in fek tein biakhiahnak a rak tuah. Cu hnu cun vawleicung pumpi ah kan hman hi kan hman kan hman i a karhmi a si tim te kha van chim ka duh. Cucaah Father Day hi Pa hna nih innchungkhar caah thlanti an chuahmi le an dawtnak upat peknak caah a rak chuakmi an i sunglawi a si. Hika hin caṭialtu nih a van ṭial bantuk Father ni ah tuchun caan pakhat te nu le vialte fale vialte hi. hi atu ka van riam te khan zei ruang dah Father Day hi a rak i ot timi te kha tu kan van chim bantuk khan pa le nih innchungkhar caah Khrihfabu caah zeitlung hlah an temtuarnak theihpiak ni upat piaknak ni lawmh ni kha a kan cawnpiak cu si bantukin hika hin tu chairman aiawh in biacah kan duh ve mi hna cu thaizing i na pasal na upat khawh lo na dawt khawh lo zongah tu chun caan te chung cu na pasal kha upatnak rak pe ve. Fale kan si zongah kan pale kha ka pa kan dawt tuk ti khi a har lem lo. Chim khi kan chim lo zongah kan lungthin kan lungthli kan ruah ahcun timi ruahnak tampi kan nei ve. A neimi kan um. Cucaah cun tu chun caan te ah nu le vialte fale vialte kan pale kha kan lawi khawh zong in kan pa na cungah na kan tuahpiakmi cungah kan i lawm tuk e, na fale na nupi kan lung a tling, kan i lawm tuk, Bawipa thluachuah nang pe ko seh, kan in dawt tuk tim te kha ho cio pakha homework ah mah kha te kha a chairman ai on cah ta ka van duh mi hna si. Silo kan bai kan pum hruaitu ah Bible ca kai thimmi hmun hnih ah ka van rel lai. Hmunkhat saya sang tu zing i pa le thazaang van peknak hna kha number a ngam paruk a hme 24 in 26 tiang ka van rel lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna in in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh tiah nan chim lai tiah a chim hna. Phungthluk bia a ngan pakul a hme pasarihnak zawn te ka van rel ṭhan lai. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si. Cathiang kan rel Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, vel ngeihnak khatmi Bawipa, kan i lawm tuk hringhran ka Pa, tu chun tu ni caan thengmang te zong Bawipa kan nih Khrihfabu na fale vialte Bawipa lam na kan hruai, Bawipa na biang thiang chungah phak khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Bawipa cu lawng si lawng ka pa kan pa le zong tu ni Father Day zong Bawipa hi vial minung damnak na pek hna. Bawipa hika hmun ka pa nangmah thangṭhat kho ding zong Father Day theng zong ah kan pa le vialte zong Bawipa lam na hruai hna caah kan i lawm. Bawipa tuchun caan kan patam hmannak vialte na kut chungah kan chan. Kan tuahser lan dingmi vialte hlasaknak siseh, Bawipa cathiang relnak siseh, hlathiang siseh, na thawngṭha kan theih lai ding vialte in Bawipa nangmah sunparnak ding ca lawngte si ko seh. Kan pumhnak kan caan na kut chungah kan chan. Jesuh na min lawng Pathian na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Atu cu a kanmah le kan caan cio te kha blue team van kan te khan kan kal ko hna lai i thawngṭha chim lai te tu ah khan keimah ka van dir ṭhan te lai timi kha van chim ka duh. Tu cu thawngthanh tu mithar don ding thawngthanh ding in kan van sawm. Tuchun hika biakinn thiang ah Bawipa thangṭhat awk a rami dawtmi vialte kan Bawipa Jesuh Khrih sin i rami daihnak, lawmnak, hnangamnak le thluachuahnak cu nan zapi sin um ko seh. CBCGR min in lunglawm tein nan kut kan tlaih hna. Tuchun hi kan chairperson nih chim bantuk khan Father's Day si. Father's Day cu Laiholh cun sawrtu pa le ni ti si. I nan palh lengmang mi kha kan palh lengmang mi kha Laica Laiholh thiammi nih an vun remhmi te ka theimi um cu ka vun in chim chin ve hna. Le nu le cu hringtu nu le ti si, pa le cu sawrtu pa le si tiah hman ding si an ti. Pa le kha hringtu pa le hringtu pa te ti hman in nan hmang lai lo ti si. Laiholh a kal ning ah a hman lomi si ti si. Facebook status te pawl zong ah hringtu pa ti bantuk nan post sual si ahcun rak remh ṭhan te u law nihin hmanthlak nan post ding zong kha Mirang holh in va ṭial ah khan cun chim ding um lo. Lai holh ṭial tu ah khan cun sortu pa ti kha Lai holh in hring sortu timi khi hring khi nu le sawh duhmi si, sor khi pa le sawh duhmi si timi kha an kan chimh tawnmi si. Ka palh sual si la Bawi Thawng pu nih hnu ah kan remh piak ṭhan te lai. Le sortu pa le vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh tiah ka hmun hin ka vun nawl ṭhan duh. Cun atu chun hi tu bantukin kan chairperson a chim cang bantukin special ni si. Mah caah cun pum dih zong ah khan khika lobby ah khan AA le changreu hrawmṭinak minute 30 hrawng te kan ngei te hna lai. A dih cangka khan hika hin hman inn ah loi lo tein rian herh ngeimi dah ti lo cu hika khin barua ṭinak le din ei ṭinak te zong phundang chim coffee changreu hei ti ko si mu e le changreu ei ṭinak zong kan ngei te hna lai timi kha vun in theiter ṭhan hna ka duh rih. Tuchun hi pumpi tu kan ngei i kei cu pumpak in an kut zong ka vun tlai man ti hna lo. Sihmanhsehlaw hika tu hin dawnnak ka vun tuah lai i kan chungtel simi kan Khrihfa upa Anas pa i a far le le a nau le Indianapolis in kan tlongmi an chungkhar kan pumpi zangfahnak tein CBCCR nih lunglawm tein kan in don hna i nan ṭhutnak te kha vun kan dirpiak ta u law member zong nih zapei bengnak in welcome kan vun tuah ta hna lai. Si kan i lawm. Anas pa i a far le khi blessing nu le pa ti an si, blessing te chung an si. Anas pa i a nau le khi Philemon nu le pa, Philemon te chung te kan au hna i Philemon Philemon te chung khi voi khat an rak pumbal in ka thei, voi khat ma voi hnih maw, blessing te chung tu khi atu voi khatnak kan biakinn an rak i pumh si. Hleice in Khrihfabu kan i lawm. Nan Indianapolis lei zong kir kho ding si natein atu chun hika hmun ah nan kan pumpi mi hrimhrim kan i lawm i Bawipa nih lam in hruai hna selaw chungkhar zong nuam te can nan hmang kho i nan umnak inn le khua zong dam tein nan phanh khawh nakhnga CBCCR nih thla kan in campiak hna. Atu chun hi zanlei ah nubu pumh um i Women Ministry pumnak zanlei 6 ah a si lai. Cun ka hin pum dih khan tlawmpal te refreshment te zong kan ngei lai ca khan, cun Father's Day program le vei te family planning tete zong tampi nan ngei lai ca khan a ran khawh chungin chim kaa zuam lai. Atu thi ka chim ding a tam taktak, a tam tuk i a ran khawh chungin ka la voih nak in rak deuh in ka chim lai. Le a pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu tuchun sortu nih dam le lawm te kan phantermi kan Bawipa cungah kan i lawm, a rami vialte nan cungah kan i lawm. Cun kan hnu zarh kha pahnihnak ah mino Kentucky i CMC Khrihfabu ah gospel kan kal kho i Pathian nih lam a kan hruai. Minung 31 kan kal i khika caan kan hmannak ah siseh, kan umkalnak ah siseh, Bawipa lamhruainak le nan thlacamnak thawng in dam le lawm tein hika kan rak phan ṭhan. Khika zong ah khan sunglawi tein caan kan hmang kho timi kha lawmhnak bia chim pah in vun langhter ṭhan ka duh. Cun nizan men ministry hruainak in support day tlamtling tein kan tuah kho i a ra khomi vialte nan cungah siseh, men ministry kan hruaitu upa vialte cung zong a lawmnak tampi kan ngei. Nizan nizan sport day cu World Cup chuih cingling cu si kaw kan thiamnak zong chuak ngai hna i a hleice nizan a lang cu tha ku pa si a lu bak ne vun suk i kha cu World Cup i Japan pawl an sukmi dang in a ṭha deuh le nizan nih a minthangmi cu tha ku pa le bawlung chuih le minthangmi cu tha ku pa Sapher lei minthangmi cu Emily nu le keimah. Sapher kha sushi tua mi nih salmon an amin a pan deuh an a khon ti le tu kha an kan thangthat ngai le vei nih sushi company pawl zong hire an kan tim tu kha zeitluk zeitluk ma pan te kha sapher nan a khon kan ti le vei kan minthang ngai le kan i lawm taktak. Ra khomi vialte nan cungah kan i lawm. A caan tu kha tlawmpal te tlai deuh kan thok i next tikah khan cun tuan deuh phan kho kan i zuam hna lai timi te zong kha remind vun tuah chi ka duh le tampi chim ni ka ngei ca khan a ran khawh chung in ka kal ko lai. A ra dingmi, a ra lai dingmi thaizing kip tu cacawn ni hnih ni thok in tu summer chung vialte cacawn ni hnih ni le nithum ni zanlei khi kan fale middle school le high school a kai liomi paohpaoh kha biakinn ah Bible study le worship hla Pathian thangṭhatnak caan um lai. Sunday school lei program a si. Asinain pakhat belte cu Sunday school a si lomi zong ai tel khomi kha high school le middle school a kai liomi ti si ca khan kan fale tang hlei hin a tang lei paohpaoh le tang ruk in a cung lei paohpaoh kha hika hin kan youth pastor Sia Sang hruainak in summer chung August na 19 tiang ma si aw ka vun ka vun cinken lo ka thluak ah khan ma tiang khi cawn ni hnih ni le ni thum ni zan lei paoh kha ka hin caan hman a si lai. le sia sang nih hruai hna lai i Sunday school sia siama te nan bawm lai. Cun don le thla kha zangfahnak te nu le pa nih ṭuanvo kan lak piak u law aa laklawh mi nan um si ahcun sia sang siseh mino chairman siseh Sunday school sia siama te tu ah khan thong kan thanh piak u law mah kha anmah nih don le thla zong an zuam chih lai timi te kha remind tuah ka vun in duh hna. Nan thei cio bantukin summer chung kan fale zeihmanh tuah loin telephone tong le vei ah iPad lawng te caan an hman tikah khan nu le pa zong kan lungre thei ngai. Na hi program te hi an kan tuah piak khawh cahan kan i lawm tuk hringhran. Kan vun chimmi tu kha tlai deuh ca khan fale ca program dangdang te zong khika schedule tu a nan um sual si ahcun remh ṭhan khawh si le zangfah te mah tu kha kan remh piak ṭhan te law zanlei 4 in 6 karlak te khi si lai, zanriah ei hlan paoh khan si lai timi te kha vun i nawl vun chim ṭhan ka duh. Cun mino ca khan mino zong kha Bible study cawn na li ni paoh ah khan ngeih si i rian a ṭuan lomi le dammi paoh cu felfai tein chuak khor ka zuam u timi zong kha ani cu thok ciami si, remind vun in tuah ṭhan hna ka duh. Cun Sunday school kong cu vun chim ta lo ko si law CE camp kha CM camp kan fale Sunday school camp kha July ni 10 cacawn ning an ni ah kal si lai. Kum dang kha cu July cawn ni li ni an kal tawn na tein atu kum kha camp a tlamtlin lo ca khan cacawn ning an ni chun hnu an kal te lai i zarhpini zingka July ni 12 zarhpini zingka an kir te lai. I tu te hin mah chungah khan kan fale calendar dang vacation ngei lo ding ti bantuk khan nu le pa zong nih vun suai piak cia hna usalaw Khrihfabu calendar zong kan tial lengmang mi si ko le khakha nu le pa zong kha khem ah kan zul kho mi nih um si kan zul lo ti kan duh ko e an ti. Cun khem ah kal a zul kho mi si zong a zul kho lo mi zong nih khan fak piin thlacam na kan bawmh u law timi kha Children Ministry lei nih bia an kan cami si. Mah te kha kan lungchung vun timtuah dingin ka vun i nawl hna. Cun hmai zarh hi kan pastor zong nih siseh Khrihfabu upa zong nih kan thong kan than lengmang mi CBCMI Michigan i Lai Khrihfabu vialte civui si lai i cacawn zarhteni le zarhpini khi si lai. Zarhteni zingka zarhteni chun nitlak khi sport lentecelnak si lai i zarhtizan le zarhpini chun pumh um lai i khale vaiba kurba kan thla lengmang cang ko ca khan program detail ka chim ti lai lo i mino lente a cel ding vialte kha Zarhteni zingka suimilam 8 le 8 le cheu hlan ah Detroit phan ding a si lai. Cun pumh longlong in a rami tu kha cu zarhte zan ah pum ding si ahcun tlai deuh a rat khawh si. Cun zarhpini pumh tu kha zanlei 3 ah si lai i biakinn khar a si lai caah khan member vialte kan zapi tein khika pumh khawh kan i zuam hna lai timi te zong kha hika hmun in vun som kan in duh hna i Cun zartani zan kha mino kha choir thiah a si i zartani zan ah kan fale mino nih choir an rem te lai. Cun zarpini chun pumh kha kan nu le kha hlarem an in thiah ve hna i zei kan ti hnga tlamtling tein kan nu le zong kha kal khawh ding in family hrimhrim kal khawh ding kha kan pa le zong kha motor mong piak ding ah zaangfah kan i nawl duh hna. Cun a zeiti bang hmanh in motor mong piak awk ṭha lo min um zong ah khan Khrihfabu ven kha a um lai i zarhpini chun kha nu ca kan in chiahpiak hna lai. Mino kha cu mah le private motor in kal a si lai i zarhpini chun kha Khrihfabu ven in kal a si thotho ko lai ca khan tlunkalnak ca zong ah khan phan ding um lo timi te zong kha nan lung ah vun kan chiahpiak te u law kan nu le hlaremh thiami zong kha vei ah minung pali nga tete in rem a ṭhat lo caah khan zangfa tein tei vun kan rial piak u law kan nu le vialte zong tlamtling tein a dammi paoh cu kal khawh ding vun kan tim piak te u. Zarhpini chun tu kha biakinn ah suimilam 11 maw 11 le cheu maw ai na tawnnak ngei in i thawh si te lai. Mah tu kha Viber zong ah a lai te ah khin remind kan in tuah ṭhan te hna lai. Cun atu pum dih in mah kong he pehtlai khan refreshment kan tuah dih, kan tuah pa khan kan nu le zong ka hin Detroit rem ding hla practice nak caan ka hin nan ngei ṭhan te lai tiah kan ngei ṭhan te lai tiah upa nih thawng in thanh hna. Cun mah Detroit kalnak ṭhiamṭhiam ah khan kan fale mino lente aa cel ding le hla remh ding pawl kha a riak in kal haumi dirhmun si caah khan a hall Khrihfabu in hotel hlan piak siseh ti kha biaceihnak zong um cang i thawng zong rak thanh a si cang. Mah caah cun zarhte zan kha a. a riak kho hnga ding paoh kha zaangfahnak tein mino chairman nih zeimaw phunphai an vun tuah te lai i atu zan le thaizing chun ah khan a riak hnga ding paoh kha zaangfahnak tein min rak pe te u law hotel zong kan booking ciami um ko na tein kan i zat le zat lai lo theih kan duh caah khan thaizan hlan paoh ah khan zaangfah tein min nan kan pek piak ding kan i nawl hna. Ri awk a ṭha lomi tu kha cu pum dih khan nan rak kir ko lai i zarhpini zong khan nan ra ṭhan te ko hnga. Sinain a riak hnga ding vialte kha cu zaangfahnak tein last minute ti um loin emergency dah si ti lo ahcun a caan chung te ah thaizing chun hlan tiang ah nan kan fian khawhnak ding kha zaangfah kan i nawl fawn hna. Cun mah kong he pehtlai ṭhiamṭhiam khan zarhte ni Detroit kal ding paoh kha cacawn ning ah ni zan zanlei zanlei suimilam 7 ah hika hin tonnak kan ngei te lai. Thlacamnak le biaruahnak le choir rem ding practice nak te tawite kan ngei te hna lai i Detroit kal ding mino vialte Friday rian a ṭuan lomi Friday zan suimilam 7 ah biakinn ah tonnak um lai timi zong kha hika hmun in theihter ṭhan kan van in duh hna. Ka chim ciami hi ka mak lo ah khan cun a tam ngai i philh a foi te. July ni 12 khi Khrihfabu kum cheu audit a si lai. I audit tha zong pumpak kan in chawn rih hna lo na tein Khrihfabu calendar um ko ummi si ko ca khan kan lung chung tein kan vun i rinh. Ma ca cun nu lei siseh, mino siseh, bupi siseh, treasurer vialte kha atu te hin zaangfahnak tein cazin tete kha timlamhnak nan kan tuah piak ding a zaangfah kan in nawl hna. Sunday school tu kha cu khem nan ngei ha tong i a hmai zarmar zar nawl amaw a dang tein audit kan in tuah ṭhan te hna lai timi kha CM lei director le treasurer siama thlui kha remind vun tuah ka duh. Cun CBC USA civui ah mino a kal kho ding kan um si ahcun khate zong kha hmaizar zar nawl kha si cang i hmaizar biakinn kan khar lai cakhan thawngthan nak dang um kho ti lai lo. E civui khi July ni hnih ni li si. July ni hnih ni li cu cacawn ni li ni in zarhpini tiang si i zarhpini tiang va cam kho lo zong zarhpini kir kho zong si ko sinain a ni tu kha zeitiang nan um kho lai timi kha nanmah nih vun i tuak te u law mino chairman si lo si lo youth pastor sinah thawng rak than ding zong kha mino pawl kha zaangfah nawl kan in duh ṭhan hna. Cun thawngpang a ropui takmi pakhat vun than ṭhan ka duhmi cu kan Khrihfabu chungah lawmhnak thawngpang a si. Theimi zong tampi nan um men lai, a thei lomi hna nan um sual a si ahcun a ra laimi July ni 18 khi kan Khrihfabu chungah ṭhitum puai Pathian sin a thlacamnak puai ngei ding kan si. Ka hin thawngpi tu chairman kan ṭuan piakmi kan mino chairman thawngpi le zitawi an si lai i ka vun dirter hna lai hlah maw ka ti na te khan hmailei tu ah caan kan pek ṭhan te hna lai, ka dirter hna lai lo. Kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu Bawipa nih Bawipa nih samhri an si hna i tu bantuk tein zohdawh te le rem tein Pathian sin a thlacamnak le wedding caan kan hman piak lai caah kan i lawm i Khrihfabu zong nih thla kan in campiak hna. July ni 18 kha pumpak khualtlawn le vacation le zeidang zeidang si khawh chungin um lo dingin le kan Khrihfabu chungah caan hman ding a herhmi vialte mino kan si bupi kan si ah chungṭuan ding le zeidang vialte zong anmah lawmhpi ding ah khan July ni 18 kha kan calendar ah vun chia cio hnu si timi zong kha zaangfah nawlnak le lawmhnak thawngthanh kan duh hna i a zei khom si hmanh selaw kan i lawm tuk hringhran. Kan lawmhpi hna tiah kan zapi ding kan kut kan vun beng ta lai. Siseh, kan Khrihfabu cu nan theih bantukin kum khat calendar ngei ciami kan si i mah ni kha mino upa retreat tuah ding le nu upa pawl zong retreat tuah ding phunphai program nan rak suai cang na tein zaangfah kan in nawl hna i bupi nih nanmah zong nih khan hi bantuk ni cu Khrihfabu a pi tung pei si cu ti khan lunglawm tein reschedule an kan tuah piak caah khan youth ministry le women ministry i rianṭuantu pa vialte zong nan cungah kan i lawm timi kha Khrihfabu min in vun chim chap kan duh. MCBC kan hawile mit ngaihchiat dang a tongmi chungkhar kha zahan ah pumpi nak an tuah i pumpak in inn ah leng kaimi zong nan um lai, pumdang a kalmi zong nan um lai i makha kha voidang khi cu thlan thlan an tlak hnu ruak i fimtawl hnu ti bantuk ah khan pumnak hi tuah tawn a si. Sihmanhsehlaw annih kha Norway ram ah ram ah a cangmi thil si motor accident a si caah khan a thimi kha Abigail a pu kha a ruak zong an la kho rih lo i ruak zong an vui kho rih lo i tu hnu zarkhat maw zarhhnih ah maw ruak vui ding an si i khakha an i tawlrel dak ah siseh zeidang zeidang kong zong ah khan nan thlacam kan herh rih ko ee tiah chungkhar lei le Khrihfabu lei zong nih khan thlacam an vun kan cah i mah te zong cu kan member chungah thei ve ding in vun chim ka duh. Cun Ruahlopi in ka khin certe le kan naunu ka vun hmuh hna i khual bantuk ah ka vun rel hna. Asinain kan der kan kan dirter ti hna lai lo i thong ka than hlan ah ka chim man lo ca khan welcome kan vun i tuah ṭhan hna timi kha vun langhter ṭhan ka duh. Cun a donghnak ah chim oh Khrihfa upa pawl kha kanmah Viber group ah kan thanh cang bantukin chikkhat te ton awk kan ngei i pum di in refreshment kan tuah pa khan khi inncung room ah khin nazi cheu hrawng kan i tong ta lai timi kha remind tuah ṭhan kan duh hna. Cun a donghnak bik a chim ka duhmi cu kan hnuleipi April ni 20 le zeimaw i kan rak host mi CBC USA Student Ministry le Young Minister pawl i retreat ah khan hika hin kan vice chairman zong nih bia hika in lawmhnak bia rak chim cang. Sihmanhsehlaw keimah pumpak hrimhrim zong in i nawl ṭhan ka duh. Kanmah duhnak ah cun mah a vun changtu zara khan committee vialte zong kha vun ṭhuṭi i nazi pakhat hrawng feedback peknak le lawmhnak biachimnak caan tete zong tuah kan duh ko na tein keimah kha khual ka tlawn cawl ca khan kan tuah thiam lo i mah tete khan zeihmanh ton ṭhannak zong kan ngei kho lo. A bik in khika committee vialte transportation ah siseh, sound system ah siseh, media lei siseh, praise worship lei ah siseh, registration lei, hotel lei, cun chumchuan lei le lobby ah mi kan zohpiaktu, cun ka dangdang in ka hin kan custodian family zanghlei cawimi nan zapi te cungah Khrihfabu ai on siseh, keimah pumpak in siseh kan i lawm tuk timi kha chim keimah hmurka hrimhrim khan vun chim lo in ka um kho lo. Fiangte chim ko ah khan cun va hawi zong nih kan ngaithiam hna selaw a kan tlawngmi rami vialte kha an i lawm taktak. Nan kan zohkhenh ning a ṭha tuk timi kha an chim lengmang mi kha keimah ka sin zong voi tampi an chim. ICBC Khrihfabu kha October thla khin CBC USA Youth EC meeting kha a host ve ding an si. An youth chairman pa nih a ka timi cu vei nih uparami pawl nih khan kanmah nih kan zohkhenh hna ning kha video na thla maw, man na thla maw, record na tuah maw ti khan atu le tu khan ka ti ti chim duhmi cu zohchunh awk tlak in nan kan zohkhenh timi kha an chim lengmang mi khi si. Khakha zei ruang hmanh ah si lo, hika ummi vialte caan na pe khomi thazaang an chuahnak thawng in siseh, pumpak i caan na pe kho lomi zong nih thlacamnak le duhsaknak kan ngeihmi ruangah khan zeizong vialte kha tlam a tlingmi si caah khan nan zapi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tlamtling tein kan dih kho timi te kha donghnak ah vun chim ka duh i ka philmi um rua lo tiin ka ruah ko. Um sual si le hnu kan nawl ṭhan te lai i atu cu kan program ding bantuk tein worship pawl le kha hla le music in Pathian thangṭhat dingah kan vun sawm hna lai. Zapei beng vun sawm hna usih. Si Bawipa thawngin kan hmuh bal lomi le kan phak bal lomi ni sunglawi a kan phaktertu kan Pathian a si caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si ahcun a dir khomi paoh Bawipa thangṭhat dingin kan sawm hna. Hmasa bik ah a tlingmi dawtnak timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Rili bang a. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawleicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka vun tho ṭhan. Tuchun kan theih dihmi si ko na te khan atuchun Father's Day kha Youth Ministry kan fanau le nih special in caan kan hman piakmi si. An cung lawmnak tampi kan ngei. Kha kha vun chim lo in ka philh sual i vun ka ngaithiam law. Mother's Day lio zong ah khan anmah nih sunglawi tein caan kan hman piak i atutan Father's Day zong ah an i man lo tuk bu le rian tampi an ngei bu ah can ten in an kan hman piak ṭhan caah kan fale kan nau le youth ministry vialte nan cungah tam lawmnak tampi kan ngei timi kha vun chim lo in kum kho lo. Cun thawngṭha chim a kan timhpiaktu sia bawi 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 hup cung zongah lunglawmnak tampi kan ngei. Nai zong kha Kentucky ah amah nih kan phan zan ah thawngṭha kan chim i khualeng ah voikhatnak thawngṭha ka chim si ti i thlanhripi zong na paih pah i sinain tutan cu kan Khrihfabu a si ko ca khan ka hin tissue paper te zong kan chiah piak lai i ṭha deuh cang ko lai. Bawipa tu nih umpi ko seh timi zong kha vun chim ka duh. Lawmnak tampi kan ngei. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi bantuk in Father Day ni zong ah caan an ka thiah caah khan caan thiahtu nan cungah khan kaa lawm ti kha van chim ka duh. Tuni ka sak dingmi cu Pathian thluachuahmi ka pa ti sala. Pathian nih sertu le zohkhenhtu ding ah a sersiam. Cu bangin dawtnak he a ka cawm kengtu ka Pa na dawtnak ka thluachuah a si. Semawng ka si ka in bel lo na ka ve lam dik pan ding in nunnak ka cawnpiak harsatnak sifahnak in lai ko tiin tluangza ram pan in ṭuan zai hei na rel na chambaunak um ko hmanhseh law na sining dihlak in chungkhar ca nunnak pe. Ka Pa Pathian thluachuahmi ka Pa Pathian muisam kengtu ka Pa na dawtnak ka hngal na fa kei nih kan cham kho lai lo kan dawt ka Pa lawmh chim cawk lo tiang. Na dawtnak langhter cia hei thiam hlah hmanh law ka pem tik i na mithmai panhnak nih zeitluk in na lunghmui na lawmhnak a lang thli tein mitthli he thlaza na cam Na chambaunak um ko hmanhseh law na sining dihlak in chungkhar ca nunnak pe. Ka Pa Pathian thluachuahmi ka Pa Pathian muisam kengtu ka Pa na dawtnak ka hngal na fa kei nih kan cham kho lai lo kan dawt ka Pa lawmhnak bia chim cawk lo tiang kan dawt ka Pa lawmhnak bia chim cawk lo tiang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. In changruk tiang a cungtlangpi fimnak ṭhathnemnak. Maw ka fapa le hna, nan pa cawnpiaknak hi ngai u law hngalhnak nan ngeih khawh nakhnga ṭha tein ngai tuah u. Zeicahtiah nungchimtu kan pekmi hna cu a ṭhami nunchimnak an si i kan cawnpiaknak hna hi hlaw hlah u. Ka fapa caah ngakchia ka rak si i ka nu caah fapa dawt a nomi ka rak si lioah khan ka pa nih Ka pa nih cun a ka cawnpiak i ka bia hi na lung in fek tein i tlaih hna. Ka nawlbia hi zul hna law nung tuah. Ka chimmi bia hi philh hna hlah law i theihter duh loin um hna hlah. A hmasa bik ah a herhmi cu fimnak hmuh hi a si. Hngalhthiamnak kha an ngeihmi vialte na hloh dih ding a si zongah i cawk. Ka lawm. Phungthluk bia dal 20 le dal thum caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang ruk tiang. Nangmah aan hringtu na pa kha a bia va ngai, na nu kha a tar tikah va serhsat hlah. Biatak kha vaa cawk hna law zuar ti hlah. Fimnak, cawnpiaknak le hngalhthiamnak kha i cawk hna. Miṭha mi hna an pa cu aa lawm ngaingai lai. Fapa fim a hringmi pa cu a fapa hna cungah khan aa lawm lai. Na nu le na pa cu lawmhter hna, nangmah aan hringtu cu lawm tein um seh. Ka fapa, ka bia cu i cinkeng hna law ka nunning hi i zoh tuah. Kaa lawm. Psalm number 103 a hme 13 in 18 tiang. Pale nih an fale an zaangfah hna bantuk khin Bawipa nih amah ṭihmi cu a zaangfah hna. Zei in dah ser kan si kha a hngal i leidip men kan si kha a philh lo. Minung cu nunnak hi ram bantuk men a si ko. A hung ṭhan i ramlak pangpar bangin a hung par. Cun thli a hung hrang ciammam i a lo ai, ahohmanh nih an hmu ṭhan ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih amah a upatmi hna a dawhtak hna cu zungzal in a hmun i a ṭhatnak nih chan vialte tiang a ngu. A biakamnak a zulmi le a nawlbia a ngaimi hna cungah cun Bawipa ṭhatnak cu cu bantuk cu a si. Ka lawm. Thla kan cam hna lai. Bawipa zarhkhat chung lam na kan hruai ka biakmi ka Pathian kan i lawm. Tuchun zong nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Nangmah nih na kan pekmi ka pa cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, nangmah ramkauhnak caah siter ko. Khamhtu Jesuh Khrih bochan in thla ka cam ka biakmi ka Pathian nang. Siamawng ka rak si lio i Khrihfa nun ziaza dawh he Bible in fale nun zia cawnpiaktu maw ka pa aw ka rak no i ka tar cang siseh hi vialte chungin Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro aw kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za a um. Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Mi tampi cu puiput cu lawng in mission rian an. ai thawk phung a si na ti. Kan chungkhar vancung muithlam leng cang seh na kan ti kha. Tapi chungkhar caah mission rianṭuantu ka pa. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro awk kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u, a sin zeizong za a um. Bawipa aa timi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Mi tampi Khrihfa kan si an ti siseh an nun ah Khrih mui an cuang kho ti lo. Zumtu deu an tam tuk cang. Cu bantuk mi cu va kawm hna hlah u na kan ti kha. Tu cu kan lung a fim cang, kan i lawm tuk mu ka pa. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro awk kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u, a sin zeizong za a um. Bawipa aa timi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Nan thlarau a thah khotu thil hna maw tawng lai u ci. Khrih bia lawng in nunpi u, Bawipa lawng lawng thangṭhat u. Na kan ti kha mu ka pa, nang bang zumhfehnak lungput mikip nih ngei dih hna seh, tin saduh na thah tawn kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro awk kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u, a sin zeizong za a um. Bawipa aa ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo ca ro awk kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u, a sin zeizong za a um. Bawipa aa ṭihmi hna cu thluachuah an hmu na ti kha. Bawipa bia cu ropui in thluachuah hal piaktu ka pa. Bawipa sunparnak co ko seh. Kan zapi kan ti lai. Thiamcoter sinak cu rianṭuannak thawngin si loin zeitindah vel thawngin a si khawh? Zei lampi in dah Jentail mi le Judah mi pa nih in thiamcoter an si khawh lai? Thiamcoternak cu zumhnak thawngin a si cu zeitindah langhter a si rih? Nawlbia zulhnak thawngin thiamcoh khawh a si lo ahcun nawlbia cu zeicaah a si? Nawlbia zulhnak thawngin thiamcoter si i zuam cu zeidah pihchuak a si? Ka lawm. Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭhat ko seh. Atu cu kan pa le vialte upatnak peknak caan a van si lai i pa kan pa le vialte a simi paoh zaangfahnak tein nan van dir i a hmai ah nan van chuahnak ding zaangfah kan nawl hna. Keimah nih Cathiang kan van rel lai i a tawite thazaang peknak bia ka van chim lai i mah hnu cu thla ka van cam dih hnu ka hin solo an van sak lai i an van sak tikah pangpar peknak kha van si te lai i Cathiang kan van rel chuah ko lai. Number dal ruk cang cang hnih in cang 20 le cang sarih tiang a tungai kan chairman nih a van rel mi kha si ko na tein van rel chan ka van duh. Bawipa nih Moses cu a chawnh i Aaron le a fapa hna cu hi bangin Israel mi cu thluachuahnak na pek hna lai. Nannih nih annih sinah Bawipa nih thluachuahnak an pe hna in in zohkhenh hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai i tlanter seh law vel in ngaih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh tiah na chimh hna lai ti tiah a chimh hna. Cu bangin ka min in cu Israel mi hna chungah a chiah lai i thluachuahnak ka pek hna lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan pa le vialte hna atu ni caan ah chim ka duhmi cu Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law in zohkhenh ko hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law a vel an ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Dawtnak lak vialte lak a sang bikmi cu Bawipa Jesuh Khrih kan biakmi Pathian a dawtnak a si. A changtu ahcun kan pale te dawtnak hi a si ko tiin zumhnak ka ngei. Zeitik hmanh ah na kan dawtnak hi nan fale te nih a thei zong kan thei thiam lo, a cham zong kan cham kho hna lai lo. Fale te ca tiin rethei nan an ing ve sual lai, kanmah bantuk in harnak an tong ve sual lai tiin tangdor tein rian nan ṭuan, mi mithmai khap lo zongah nan lung nan i ṭhum i mi sinah rian nan ṭuan, nan mit nan thlen hrapi a chuak. A phunphun fale ca le innchungkhar caah rian fakpi nan ṭuan i Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Bawipa tu nih an huhphenh ko hna seh. Pa le te hi innchungkhar caah cun thing thingtung lung satung bantuk nan si. kanmah caah cu a sunglawi tukmi nan si ti zong kha van nolh ṭhan kan van duh. Bawipa tu nih nun khuasaunak an pe hna selaw Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Pa le te nih rian ṭuanvo nganpi nan ngei. Nan fale vialte hi Bawipa lei kar hlanpi ding le Bawipa lei ah kan tlau nak hnga lo Bawipa lei ah kar hlanpi ding hi ṭuanvo nganpi kan ngei. Pa le te nih kan fale te kan thlau sual hna ahcun pa le te cungah a tlung ding zong a si te zong kha ka hin nan theih ciami zong kha thazang thar pek ṭhan kan duh hna. Fale te hi pa le te nawl a hnu zulmi kan si caah fale te hi an tlau ko cuta ti khi bab cathiang nih a chim sawsawh lo. Zei ruangah te cun Adam zong kha Eve he sualnak an tuah lio ah zongah Eve kha sualnak puh loin Adam kha sualnak a phawt. Cu nih a langhtermi cu pa le te hi ṭuanvo nganpi nan ngei, daithlang awk nan ṭha lo ti zong kha a thar in thazang pek kan duh hna. Sisehlaw thla ka van cam lai. Van le vawlei ser i a sermi cungah nawl ngeitu pa kan biakmi Pathian, Bawipa na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa na kan dawt tuk hringhran, Bawipa na kan zaangfah tuk hringhran i atu ni caan zong ah CBCGR Bawipa Khrihfabu hna zong Bawipa nangmah Bawipa na thawh ṭhan ni zingka hna zong ah Bawipa hi vialte nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek lawng si loin atu ni Bawipa pa le te Bawipa upatnak ni kan tuahnak ni zong ah hi vialte Bawipa nangmah hmai kan rak kun i nangmah sin kan rak ra chan Bawipa a bik in kan pa le te CBCGR kan pa le te cathla campiak ka duh hna Bawipa nangmah nih mithmai ṭha pe hna law Bawipa nangmah nih Bawipa daihnak pe hna law Bawipa nangmah nih Bawipa lamhruai hna law Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna law Bawipa an fale te caah thluachuakmi a rak ser ko hna tin Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Nangmah nih telpi hna law Bawipa bochan awk a tlakmi, zohchun awk a tlakmi an si nakhnga Bawipa an fale te caah an si zungzal nakhnga caah Bawipa thluachuahnak pe ko hna tin Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa nangmah nih Bawipa atu ni caan ah hin na thiang thlarau in rian van ṭuan hram ko. Nangmah nih Bawipa lam kan hruai hran ko tiin nangmah sin thla kan cam. Bawipa kan pa le te hi Bawipa Satan nih a teinak hna nga lo. Nangmah na bia a thukpi Bawipa a pilmi an si. Nangmah sinah Bawipa pumpek thlacam nun a ngeimi an si. Nangmah na bia a theimi, Bawipa nangmah na bia Bawipa a ṭanhmi, nangmah na bia a ṭhangchomi an si nakhnga caah na thiang thlarau in thluachuahnak van pe ko hna. Bawipa innchungkhar zong hi anmah duhning si loin nangmah duhning in a hruaimi an si i innchungkhar zong hi Bawipa an fale vialte hna zong hi Bawipa anmah duhning si loin nangmah lei kar a hlanpimi nangmah duhning a hruaitu an si khawh nakhnga caah Thiang Thlarau nangmah nih van bawm hna law Thiang Thlarau nangmah nih van hmang chin lengmang ko hna. Nangmah nih Bawipa lam ron hruai hna law van umpi ko hna tiin Bawipa thluachuahnak ka halpiak hna. Kan i lawm tuk Bawipa, kan pa le te nih a kan tuahpiakmi zeitik hmanh kan cham kho hna lai lo. Nangmah tu nih Bawipa thluachuahnak van pe ko hna tiin cu vialte cu a kan khamtu Nazareth Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Ruah lo pin tu nai pengpeng nih a sakmi khan kan hla thimi van i khat le kan van sak ve ko la. Thank. Kan zapi ti thla kan cam hna lai. Dawtnak he a khatmi ka biakmi ka Pathian Bawipa a hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa, nangmah dawtnak thawngin nihin chun na ser na kan serpiakmi nangmah thangṭhat ni hna kannih CBC GR Khrihfabu hna zong dam le lawm tein na kan phanhter caah na hmai ah ka Pa lawmh bia kan rak chim. Ka Pathian, a hmasa bik kan Khrihfabu ca cam ka duh ko. Ka Pa, na kan theih dih bantukin hi CBCGR Khrihfabu zong ka Pa nihin chun ni tiang kekkuai lo tein lam na kan hruai i ka Pa cu chungah ka Pa nangmah nih tukhal na kan pekmi ka hin kan pastor te pahnih ca zongah thlacam ka duh ṭhan ko. Ka Pathian ka hin sia bik siseh ka Pa innchungkhar sinah seh an ca thlacam ka duh. Nihin chun ni tiang ka pa caan zeimawzat hi Khrihfabu an kan hruainak ah minung an si bantukin a caan ahcun ka pa ngaihchiatnak an ton caan le lungdonghnak tampi an ton caan lai cu chung zong ka pa nihin chun ni tiang Khrihfabu caah na rian na khimhmi hna ṭuan khawh nih an na hruai hna ṭhan dah na cungah lawmh bia kan rak chim. Ka pa hi bantuk hin fanu fapa thluachuah na pekmi hna cungah kai lawm. Ka Pathian hmailei caan ah ka pa hi a innchungkhar ah nangmah bawi bik rak si law ka pa hi na tukhal an si bantukin na thawngṭha tampi a kan chim khomi le member hna nih ka pa an nun zohchun awk tlak ding tiang in ka pa an nunnak ah lam hruai ko hna ti zong ka pa na sinah bawmhal thla ka cam. Ka pa nun khuasaunak zong kan pek piak hna law ka pa hmailei caan pi tiang nangmah na bia tampi thlarau rawl a kan pe khotu innchungkhar van canter ko hna ti zong an cah thla ka cam. Ka Pathian cu lawng si loin ka pa hin mino pastor na kan pekmi sia sang ca zong cam kan duh ṭhan ko. Ka pa hmailei caan ah ka pa nin chun tiang lam na hruai bantuk in hmailei caan zongah ka pa nangmah nih mino caah ka pa zohchun awk tlak pasal ṭha si i cuticun ka pa na bia thukpi in na hngalhter chin lengmang mi siseh law ka pa mino hna le ka pa Khrihfabu hna zohchun awk tlak a nun zong ka pa a si khawh nakhnga dingah damnak caan a ṭhawnnak lam kan hruai ko ram hruai ko ti zong ka pa cah thla ka cam. Ka Pathian cu lawng si loin ka pa nangmah nih kan Khrihfabu chung ka pa kan fale hna cam ka duh ko. Ka pa hi Khrihfabu hi na dawt i ka pa thluachuah tampi ka pa na kan pek i fanu fapa thluachuah na kan pek mi hna hi ka pa nangmah nai tel lo i ka pa kanmah te kan zohkhenh hna cun ka pa mualpho cia kan si bantuk in an nunnak caah ka pa nangmah nih na thiang thla an ṭhawnnak an van humhim hna law ka pa nangmah biathiang an cawnnak ah siseh ka pa nangmah nih damnak caah fimnak le ka pa nangmah na ṭhawnnak van pe hna law nifatin sianginn a kaimi hna zong nih an sianginn kainak ah vawlei fimnak van fimnak ka pa na sin a rami van hrawmh ko hna ti zong ka pa na sin thla ka cam. Ka Pathian cu lawng salon ka pa kan Khrihfabu chungah na rian a ṭuanmi vialte hna hi Khrihfabu ah ka pa hmu ka pa alam kip in Khrihfa upa si hna seh ka pa CEC siamah si hna seh mino si hna seh hmun kip ka kip in ka pa nangmah nih department kip cio rian a ṭuanmi vialte hna nih ka pa hi Khrihfabu ca an ra theihnak vialte hi ka pa nangmah run theihpiak hna law ka pa nangmah hi Khrihfabu ca menmen si nangmah sunparnak a langhter khawhtu cio an si khawh nakhnga dingah ka pa kan sining cio kan rianṭuannak cio ah ka pa nangmah nih thlua kan chuah kan umpi ko ti zong ka pa na sin bawm thla ka cam. Ka pa cu lawng si kei ka pa na sin ah thlacam ka duh ṭhan ko. Ka pa nangmah nih kan Kawlram kan kaltakmi ka pa nin chun ni tiang ka pa ka pa kan dirhmun kan sining vialte na kan theihpiak dih. Hi bantuk uknak ṭhalo le pakhat le pakhat i dohnak chungah um, um kan um cuahmah lio ko zongah ka pa nangmah nih na kan zaangfah i nihin chun ni tiang zong ka pa nangmah nih kan ka pa kan ralkap hna siseh ka pa khat lei ka pa kawl ralkap hna zong ka pa pakhat le pakhat rualremnak ka pa lungthin an te tu nangmah na si. Pakhat le pakhat ka pa nangmah nih aw a zei bantuk i ka pa an nunnak ka pa zong vialte an ton ning cio in ka pa nang in tur khawnak zong pe ko hna ti zong ka pa na sabam hna thla ka cam. Hi kan ram te nih ka pa kan duh bikmi cu ka pa pakhat pakhat i dawtnak le ka pa daihnak hi kan duh bikmi a si ko. Cu vialte cu ka pa na sin in ka pa a rami daihnak nam na luatnak si ko seh ti zong ka pa kan kawlram ca thla ka cam ṭhan. Ka pa cu lawng silo ka pa hi Khrihfabu nih ka pa mission kan thlahmi hna India siseh Kawlram lei siseh ka pa nangmah nih kan thlahmi hna hi ka pa nangmah nih oh minung an si bantuk a caan ahcun ka pa taksa harnak ka pa nangmah nih pumpak in ka pa zawtfan an ton caan zong mai sihmanhsehlaw khi chungah ka pa an nunnak lam hruai hna law hika le hin ka pa nangmah nih an chambaumi vialte vawlei chawva siseh ka pa nangmah nih fimnak siseh ka pa an herhmi vialte na hngalh dih. Ka pa mission rian an ṭuannak zong ka pa na biathiang hramh chin lengmang hna law thlarau tlau tampi a tlaimi ṭhawnnak a ngeitu an si khawh nakhnga ding caah ka pa nangmah nih mi kan mission thlahmi hna ca zong thlacam ka duh ṭhan ko. Ka pa nangmah cu lawng si loin ka pa nangmah nih hi Khrihfabu na kan dawtnak na kan zaangfahnak thawng ka pa tu chun caan zongah nangmah thangṭhat kho ding hi vialte minung kan rak ra. Ka pa hi vialte ning ka pa nang kan kir le cun ka pa nang kan rat le ka pa nang tak lawng a rami sihmanhsehlaw kan kir le zongah ka pa na thawngṭha bia ka pa kan theih lai mi hna le tunin chun i kan i thangṭhatmi vialte hna nangmah sin thla kan cammi siseh ka pa na biathiang kan relmi siseh nangmah thangṭhat ning hla kan sakmi vialte hlawknak a hmumi kan siter hram ko ti zong ka pa rami vialte ca thla ka cam. Kai lawm tuk tuzing caan ke pa misual pa nih ka pa na hmai ka ah tlamtling lo bupi kan halmi ka pa nang na ka theihpiak ko na duh lomi ka chimmi um so ka ngaithiam lawmhnak he Jesuh na min thla ka cam pa Pathian. Amen. Innchungkhar ah lawmhnak maw a tam ngeihchia, a tam maw Khrihfa hawi dawt nu le pa hna. Nan chungkhar ah lawmhnak tak a um maw? Nan chungkhar cio hi hei chuan ṭhan hna. Khrihfa innchungkhar ṭha kan si cio maw? Aa lawmmi chungkhar kan si maw? Kan chungkhar ah dawtnak len cio cang seh. Chungkhar vanram mui kan ser hna lai. Nan chungkhar ah buainak maw a tam i rel, a tam maw Khrihfa hawi dawt nu le pa hna? Nan chungkhar ah tuufa an ngang dah maw? Nan chungkhar cio hi hei chawn ṭhan hna. Khrihfa innchungkhar ṭha kan si cio maw? Aa lawmmi chungkhar kan si maw? Kan chungkhar ah dawtnak men cio cang seh. Chungkhar vanram mui kan ser hna lai. Nan chungkhar ah hmunkhat tein thaitu zanriah ei ṭi dawtnak ṭha nan ti rua hna maw? Chungkhar ah dawtnak remnak um ahcun vawlei vanram dawh cu kan hluan ee. Khrihfa innchungkhar ṭha kan si cio maw? Aa lawmmi chungkhar kan si maw? Kan chungkhar ah dawtnak len cio cang seh. Chungkhar vanram mui kan ser hna lai. Happy Father's Day ka pa kan dawt tuk. Happy Father's Day and kan dawt tuk. Happy Father's Day kan dawt tuk Bawipa thluachuah an pe seh. Happy Father's Day ka pa Bawipa Bawipa nih a dawt tuk. Happy Father's Day ka pa Bawipa nih thluachuah an pe seh. Happy Father's Day ka pa Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Tuni tiang na kan tlung i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Pa, Happy Father's Day. Bawipa nih an dawt tuk, thil na kan tuah kan dihlak in kan i lawm. Thank you. Happy Father's Day ka pa. Happy Father's Day ka pa. Keimah ca na ka hum peng. Bawipa thluachuah nak pe ko seh. Happy Father's Day ka pa. Leibawnak na tuah piak caah kaa lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Happy Father's Day ka pa. Nangmah nih na ka umpi le damnak le thluachuahnak pe ko seh. Amen. Happy Father's Day ka pa. Kan i dawt tuk. Ka pa happy Father's Day. Every day na rak chuan. Ka lawm happy Father's Day. Happy Father's Day ka pa kan i lawm tuk. Happy Father's Day ka pa kan dawt tuk. Happy Father's Day ka pa I love you. Happy Father's Day. Ka pa kha kan dawt tuk. Ka pa kha ka lawm tuk. Ka pa kha kan dawt tuk. Happy Father's Day, Dad. Thank you for working hard for me and caring for me and loving me. And thank you for all you did. I love you, Dad. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you, Dad, for taking care of me and making sure I'm safe. Happy Father's Day, Ka pa. Thank you for working hard for us, and thank you for helping us make money, and thank you for cooking for us. Happy Father's Day, Ka pa. Thank you for cooking for me and taking care of me, and thank you for making sure I'm safe. And happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you for everything. Happy Father's Day, Papa. Khi thil na ka chak pek, ka lawm tuk. Zang khi zeihmanh na ka tuah pek, ka lawm tuk. That's it. Happy Father's Day. Thank you for taking us anywhere and thank you for cooking the best food for us. Si, tu caan tiang caan tlamtling tein bau tein a kan hmanpiaktu nan zate cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun tunai kan van zohmi si i kan fanau le cung zong lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih thluachuah nang pe chin ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Cun lawmhnak biachim te kha ka van philh sual ve ca khan te atu kan chairman van chim bantukin philh hi a sual. Natein philh thaitu hi a sual deuh mi si. Philh ṭhan lo van theih ṭhan tu khi thil ṭha si. Tlau hi an chim tawnmi cu tlau hi a sual. Natein a tlau thai lo hi thil ṭha cu si. Tlau le lek tu kha cu thil sual khi va si hnga. Natein kei zong kan chairman chim bantukin hiti bantuk hin kan nih mino zong nu le pa nih hi bantuk Father Day ni ni sunglawi zongah caan nan van kan pek ve caah hin mino aiawh zong lawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim ta ka duh. A hleice in keimah zong hi bantuk caan ah caan nan van ka pek caah ka mino hawi rianṭuantu hawi nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Lawmhnak hi kan van ka van chim ta la ka ti la ka van ziak ngai natein nu le pa zong nih Khrihfabu nih a ruah zia piak kha rak kan thiam u law lunglawmhnak te kha van langhter lo awk kha ṭha lo cah khan kaan ka dawt kha zaangfah tein cungah hung kai ta law. Si hiti bantuk hin a tampi kha biachim ka thiam lo ca khan te sawmnak te lunglawmhnak te kha ka van chim lai i atu nai kan chairman chim bantuk khan Bawipa nih kan zaangfah cun July thla ni 18 khi puai tuah ding timhtuahnak cu kan nei i khi ni le caan zongah a hleice in Khrihfabu sake zual tampi um mino in siseh kan nu le hna siseh cu ṭinpi in sake zual rak suai cangmi si natein dawtnak thinlung te takte he na kan cohlan nan cancel viar i kanmah zong kha caan na kan pek caah khan lunglawmhnak tampi ka ngei tim kha van chim ka duh. Cun Khrihfabu nan dihlak hika hin rianṭuantu pastor ṭan siseh member dihlak hika hin kutka kaupi zong khi tik le caan zongah na kan umpiak caah khan lunglawmhnak kha van chim lo awk a ṭhat lo ca ka te kha ka van chim ta. Cun Khrihfabu Khrihfabu hi chungkhar khat kan si ko caah khan te Bawipa hmai le nan hmai ah khan thil kha thu awk ṭha lomi a hlan kan sining kha kan si ko caah khan khakha hnawhchan te khan kanmah mipum hrim van dir i thlacamnak te kha cah kan duh hna caah a si. Kha ca khan a liam cia caan ah kei zong hi kan ka dawt zong sining na kan theih dih Khrihfabu nan zate nih. Cucaah cu kannih hi thil kan ton tikah hin Khrihfabu nan thlacamnak kan herh tuk tim te kha van chim ka duh. Cun a ra laimi caan puai kan tuah hlan zongah tlamtling tein khi ni le caan zong kan tuah khawhnak hna kha thlacam kha kan bawm peng ko u. Khi tik zongah chumchuan lei siseh a lam kip in Khrihfabu retheih kan in pek ko hna. Nanmah nih a lam kip in na kan bawmh lai ca zongah khan ka hin kanmah zong lunglawmhnak bia kan van chim sa. Mi tampi cu nan van lau ngai la tiah ka ruah. Kei zong kan nih zong kan lau ngai ve ko. Nanmah lawng nan si lo. Kan chairman pa van chim hmanh ah khan e a si tak ti ka ti kha kha ka si. Kha ca khan nai hrawng hrang lo bang hi cu ka van lau khun ka van lau khun na te khan a Bawipa nih zeizong te kha a minung kan i tinhmi kan i tinhmi tlamtling lo Bawipa nih palen kha a suaimi si ti khan kei zong ka pom ning si ka ruahmi si ko ca khan Khrihfabu nu le pa u le nau nan dihlak zong a ti thil can tikah hin a ruah piak zia zong kha na kan thiam i a thla zong kha na kan campiak nak lai kha zaangfah kan nawl hna. Cun khi ni le caan hrim ah khin zaangfah donghnak nawl kan duhmi hna cu Khrihfabu cu chungkhar khat kan si kan ti ṭung i khi ni le caan i Khrihfabu atu ka biachim a thei komi a um kalmi cu a deu a deu a deu nun kan ti hna la. A ruang cu caṭialtu tampi an timi cu chungkhar chungkhar a daw lomi i mi va dawt chungkhar i fel fel ṭung lo mi sin va fel khi cu a deu nun ti. Cu caah Khrihfabu cu family pakhat kan si ko caah a dang i cu ni cu July thla 18 i a cu tu ka nei cu cu herh ka nei ti lo te khan a zaangfah tein khi ni le caan zongah dawtnak te he na kan chuahpi nak lai kha zaangfah kan nawl hna. Nan zate cu kai lawm tuk. A donghnak ah thlacamnak kan philh hlau tim te ka bia ka donghter tampi kai lawm. Sile tu cu ka hin Sia Bawi Hup Cung thawngṭha chimtu sawmnak le Thiang Thlarau bawmtu sawmnak zapei bang un sawm hna usih. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka hin kanmah mino lei kha tuni kha lunglawmhnak kan van chim lo nak a ruang kha chairman kha a dir hlan ah van i chim kan i philh le kanmah mino lei daithlan kha van si a ruah zin nan kan thiamnak lai kha van i nawl hna ka duh i mah ca cun ka te hin keimah tuni khan lunglawmhnak tlawmpal te ka van chim ta lai. Kan mino zong tuni tiang kar kan hlannak ah na kan dawt tuk i kan nu le kan pa nih kan hnunglei tein na kan dirkamh lengmang caah kan i lawm tuk. Tuni bantuk ni sunglawi hna zong kanmah mino nih caan hman dingin caan na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Nan sinah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi hnu hmailei zongah mino kan kar hlannak ah nan kan dawtnak ṭhinh lo tein rak kan daw lengmang rih ko u law, rak kan dirkamh lengmang u law, kan caah thla rak kan campiak lengmang ko u timi te kha van in nawl hna ka duh. I cun ka hin danglei ah van kal u sih law, kan kan caan hmangmi vialte zong kha nan sinah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ruah lo pi in te nai hrawnghrang mino kan i manh lo ngai sinah balte in tuni zong hohmanh bau lo tein tlamtling tein caan nan kan hman piak caah khan nan sinah lunglawmhnak tampi kan nei. E ka hin keimah ka van dirnak he a khuaruahharmi tampi nan um ko lai. A ruang cu ka hin kanmah mino pastor zong kan nei, chat pastor zong kan nei. Cu hlei hmanh ah ka hin a sia duh bik zong kha van um cu te. Pastor te pathum Khrihfabu ah an um ko na tein keimah ka van dirnak a ruang cu mino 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 caan hman si caah mino pastor kha thawngṭha chim dingin kan ti. Asina bal tein keimah sinah dawtnak a neih ruangah tuni cu nangmah nih caan kan hman piak ko a ti i dawtnak a ka hrawmh i cu bu hmanh ahcun kan chat pastor zong kha ka si kho bal la lo, nangmah nih chim ko ka ti. A chim ko, na chim khawh lo tuk ding a si sual si ahcun a lai tu a rak ka chim ṭhan te law, keimah nih kan chawn te lai a ka ti. E ka van i ruat lengmang i zahan zan tiang ah khan ka lung cu a fiang rih lo. Sina bal tein ka van dir ṭhannak a ruang cu ka hin chat pastor te pahnih kan neihmi hna hmanh nih hi tluk i keimah cungah dawtnak an neih i caan an ka kenh duh ruangah hin an dawtnak te hi mi zapi te ah van van langhter ka van duh ruangah tuzing hi keimah ka van dirnak a si. Ka chim ka relmi ka thiam lomi tampi ko lai. Asina bal tein Bawi Khrih min in nan ka ngaihthiamnak lai ka hin van in nawl hna ka van duh. E ka hin biahmaithi le van lut usih law, Father Day cu zeidah a si timi kha van chim ta ka van duh. Father Day cu kan pa le hna siseh, kan pu le hna siseh, cun kan pa ei lei si hna seh, cun cawnpiaktu pa le dirhmun i a kan cawnpiaktu pa le hna si hna seh, cun thlarau i kan pa le hna upatnak pek ni le caan a si. Cu bantukin kan pa le hna tuni tiang nan kan dirkamhnak ah, Khrihfabu ah nan kan umpinak ah siseh, a dangdang in nan kan tawlrelnak ah nan sinah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Fale nih zeihmanh tuahpiak awk tuahpiak khawhmi kan in nei hna lai lo. Asina balte in kan cungah dawtnak ṭhinh lo tein tuni tiang nan kan dirkamh peng caah nan sinah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. E mah te kha van langhter ta ka duh. E tu tunai ah khan kan caan tlai tu nih khan biahmaiṭhi ah pakhat deuh tuanbia ka van i chim ve lai ka timi kha a ka chim khon. Ka kha cu van chim ti loin a hlan deuh i Beilo Khrihfa hmasa hna nih an rak an rak celebrate mi tu kha tuanbia tlawmpal te van chim chih ka van duh. I mah cu zeidah si ti si ahcun atu kanmah Khrihfa hna nih Father Day kan celebrate mi celebration conglawmhnak kan neih hlan ah hin Roman Catholic nih khin conglawmhnak Father's Day timi phun khi an rak i neih mi khi um cang. I mah cu zeidah si ti si ahcun Jesuh i a pa Joseph kha conglawmhnak an rak neih cang. I mah in khan kannih Khrihfa mi hna nih kha kha i lak kha si loin khan a dang te atu Sonora Smart Dodd ti i Washington a rami nu nih khan a dang tein khan upatnak pek rak duhmi tu i kan in neihmi hna kan pale kha upatnak pek an duh hna ruangah khan cun amah a pa zong kha upatnak pek a duh ruangah khan hi ni hi rak tuah i rak sermi a si. I cu bantukin a chim chan khan 1972 kum hnih ah President Richard Nixon nih khan holiday, national holiday ah khan canternak ca ding ah khan min a rak thut office ah khan. I mah hnu in khan atu tiang ah hin ramkip ah siseh hmunkip ka kip ah Father Day kan celebrate nak a si timi tuanbia te kha tlawmpal te vun telh chih ve ka van duh. E cun tuni kan pa le laksawng zei cu kan in pe kho hna lo, asina balte in pangpar pakhat te kan in pek hna. E kam khat lei cun a fa tuk mi te khi van lo ko ngai lai. Kan nu le pawl he Valentine's Day ah pangpar nan hmu, Mother's Day ah nan hmu, cun a dangdang darling he tlamtlin lonak ah ngaihthiam halnak ah hmumi zong khi nan um la cu mu. Pangpar nan hmu ngai. Asina baltein kan pa le hi atu ni bantuk i pangpar kan pek hna dah ti lo ahcun caan tampi cu mi tampi caah cun an thih ni dah ti lo ahcun pangpar hmumi an um lo. Le tuni pangpar kan in pekmi hna te zong khi a sullam te vun ruat ṭhan u law. Hi bantuk te tal i pangpar hmanh kan in pek khawh hna lo ahcun nan hmuh ding ni khi thih ni caan lawng khi a si tawn. Caan tampi caah cun nupi le tampi nih va le caah pangpar cawkpiak ti khi um tuk lem lo. Nazi hei ti bantuk le angki hei ti bantuk le necktie ti bantuk hrawnghrang te a dangdang tete tu khi cawkpiak si. Asina balte in pangpar nih khin kan i dawtnak te kan langhternak te khi va le lawng nih nupi le sinah langhter a si tawn. Cucaah cun kan nih mino zong nih zeidang pi kan in pe kho hna lo. Asina balte in pangpar tein kan nu le kan pa in dawtnak vun in langhternak ah tu bantuk tein pangpar te zong he kan vun in peknak hna a si. Zeidang pi cu a si lo. Asina balte in kha pangpar pakhat te kan in pek khawhmi hna te kha rak kan conglawmh piak hram u timi kha vun in nawl hna ka duh. Si ahcun ka hin thawngṭha lei ah vun kal hna usih law tuni i chim ka vun i timhmi cu Pathian duhnak in a nungmi pa ti si. Mirang holh cun godly man kan timi kha si. E pakhat te cu tuni ah hin ka chim sualmi a tampi kho men, a ruang cu pa dirhmun in dirmi ka si lo. Ka hin kan pa le dirhmun in pa le dirhmun sining taktak hi a theimi tampi nan um. Kei pakhat hmanh ka thei fawn lo. Cu ruangah cun tampi kai palh khawh sual lai caah khan tuan deuh ka chim chan khan kai palh sualmi a um sual ahcun Bawi Khrih min in nan ka ngaihthiamnak lai kha kan nawl hna. I a thei rih lo cu te titu in khan rak ka ti u law te ah keimah kai palhmi tu kha aa te beilo vialte a dang a herh huaha lomi va puh loin khan keimah te tu kha rak ka puh te ko u timi kha vun chap ka vun duh. E kan chim dingmi cu Pathian duhnak in a nungmi pa ti salai, godly man kan timi kha a salai. E Bible cacang ah phungthluk bia a ngan pakul a hme pasarihnak kha ka van i thimmi si. Phungthluk bia a ngan pakul a hme pasarih. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si a ti. E, cu bantukin kan pale tampi tuchun i dinfelnak i a ṭhu a dirmi a nungmi kan si hna ahcun hmailei kan tefa ca tiangah thluachuah a si timi hi ai fiang lomi kan um sual si ahcun tuni ah hin i fian caan a si cang lo maw? Le khi dinfelnak ka ti tikah khin a zeidang hleipi khi si lem lo. Dinfelnak kan ti tikah nifatin te kar na hlannak ah na cawl na canghnak ah thil ṭha na tuahmi maw na fale nih an hmuh deuh, thil ṭhalo na tuahmi dah na fale nih an hmuh deuh timi khi nanmah tein vun i ruat cio ding in kan sawm hna. Hi caan tampi cu hruaitu dirhmun zong kan dir cio tikah khin pa le sining he cun tahchunh awk a tlak lo. Asinain balte mino hlacawn te hna khin hruaitu pakhat dirhmun khi kan van si ve tik khin kan tlai sual ahcun kan mino pawl nih khin zia tlai na hmang e ti khi si tawn si te le thil ṭhalo kan tuahmi tete khi an i chinchiah ngai, an theih khawh ngai. Le khi ve bantukin pa le cu Pathian nih chungkhar ah hruaitu ah chiahmi nan si caah thil ṭhalo nan tuahnak a si ah, thil ṭha nan tuahnak a si ah nan dirhmun nan i check cio bal maw? Zeidah ka lawh timi khi biahalnak nan nei nan i nei bal maw timi khi a vun chim ka duh. E le cucaah cun ka ka chimmi kaat li men ka timi ah khan tuni khan phun li chim kai tim. Le cu phun phun li chungah cun a pakhatnak ah dinfelnak in a nungmi pa te kha si. Le cu dinfelnak in a nungmi pa cu fale nih dinfelnak in a nungmi pa si kan duh si ahcun fale kha kan sualnak le kan ṭhatlonak kha i hmuhter lengmang si loin khan kan thlacamnak siseh, Pathian kan thangṭhatnak siseh, pumh kan ratnak siseh, mi kan chawnhbiak ning, mi kan tawlrel ning hna a ṭhat ṭhatnak kan tuah khawhmi te kha kan fale nih rak kan hmu hna seh ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah sorry, kha chungah khan van pehchap ka duhmi cu kan fale nih biakinn hmanh ah kan pale a kan hmuh lo si ahcun khoi hmun dang ah kan hmuh ahcun zeitindah thazaang an lak khawh ti lai? Tuni ah pale hna ai pum huam lomi te kan um sual si ahcun pumh zong hi thazaang vun chuah deuh hna usih law kan fale nih pumh timi, pumh hi zeidah a si timi lungthin hi nanmah sinin an cawn khawh nakhnga ding kha ka hin thazaang vun in pek chap hna ka duh. I cun palhnak ah ka palh ti i theih i hngalh thiamnak, ngaihthiamnak a hal ti kha mah dinfelnak chung i a nungmi pa nih cun a hmanmi ziaza si. I keimah ka hmuh tawk ah hin Mirang sin i caan ka hman siseh, ramdang mi sin caan ka hman ah khin pakhat te an nun ziaza ka uar tuk tawnmi cu an palhnak ah ka palh ti khi ngamh tlak tein an chim ngam. Asinain balte in Laimi sin i caan kan hman tikah khin kan pale theng kan tinak hna si lo, Laimi ka huaphuap in khin vun chim khi ka vun duhnak si. Laimi le Laimi he a zeidang vialte rianhrang ṭuannak hmanh in pakhat te kan i harh deuh rua ka timi cu kan palh caan ah ka palh ti hi kan i harh ngai rua tiin ka hmuh, keimah mit hmuh ahcun. E dinfelnak i a nungmi pa, dinfelnak i a nungmi minung kan si cio si ahcun ka palh caan ah, kan palh caan ah ka palh ti ngammi, ngaihthiamnak a hal ngammi minung kan si awk a si timi kha ka hen ah pakhatnak ah vun chim ka van duh. E cun a pahnihnak ah van kal hna usih law, dawtnak in hruaitu a si a ti. E mah cu Efesa a ngan 6 a hme palinak ah khan van zoh hna usih law. Efesa a ngan 6 a hme palinak ah a timi cu nu le pa hna nan fale kha a thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u a ti. Cu ve bantukin ka hin kan pale tampi Beilo tampi ka theih tawnmi cu fale cawnpiak a thiammi kan si lo kan ti. Asinain balte in thlacamnak zong kan hmang hlei lo, Baibal ca relnak zong kan hman hlei lo ahcun ruahnak kha ai chap ti lo cu. E a khiti ka chim tikah ka chim sual se cun rak ngaithiam u law. Kan pale tampi khi keimah zong khi ka si ve tawn ko. Baibal ca rel si lo, thlacam si lo in khin velo khi zoh kan huam ngai tawn rua ka te. Laipa kutzung te bantuk le te June amang te bantuk pawl tu khi ngeih khi kan huam ngai. Khi bantuk kan ngeih caan zong ah khin Bible lei a chimmi tete khi tan awk an ṭha ve lo maw? Minute 5 6 hrawng te tal khi la khi bantuk a si tikah khin ruahnak khi ai chap deuh ti khi keimah pumpak nun in khin ka hmuh tawnmi khi si tikah khin kei zong khi bantuk khi tampi ka zoh ve ko vawlei lei kong khi. Asina balte in khin a ka zoh peng tinak si lo na Bible lei thawngṭha chim lei siseh, thawngṭha chimtu thiamthiam tampi kan nei ko hna cu te. Mah te khin amah tete tu khi ngeih zong khi zuam deuh hna usih law kan fale cawnpiak kan thiam lo kan ti tikah khin khi nih khin a kan bawm deuh hnga maw ti khi tlawmpal te keimah ka ruahnak ka van chim duh. E khaka Efesa chungah kan hmuhmi cu nu le pa hna nan fale kha an thinhung hna seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u timi Khrihfa ziaza le cawnpiaknak in ṭhanter hna u timi te kha a hleikhun tein vun i lak ka duh. I kan fale tu ah hin Cha school zong ah khin tampi kan hmuh tawnmi cu aho hi dah Bible ca a rel deuh le innchungkhar ah Bible ca a rel deuh le innchungkhar ah thlacamnak chungkhar thlacamnak a nei deuh timi te khi tampi khi a lang ngai tawn. I khi tikah khin kan Khrihfabu hi Khrih a duhnak in ṭhang u sih ti kan duh si ahcun chungkhar pakhat kan si bantukin kan Khrihfabu cio nih pakhat nih thil ṭha a tuahmi kha i cawn cio hna u sih law thlacam nun an neihmi siseh Bible rel nun an neihmi siseh kha zong kha i zuam cio hna u sih law a kan fale kan nau le kan hruaimi vialte hna zong hi a hmailei ah hi Khrihfabu hi sau a dir lai ma dir lo ti thinphan hau lo tein a dir dingmi khi lam khi a ummi khi si i makhatu ni ah nangmah le keimah kan rian a si mah cu thok cang hna u sih le khakha ah van langhter ka duhmi cu dawtnak in hruaitu a si timi kan pale i caah van langhter pakhat te ka van duhmi cu thazaang peknak in bia a chim a ti. E thazaang peknak bia a chim lomi te pale cheukhat khi kan pale chungah kan tinak hna si lo te movie te pawl kan zoh zongah khin siseh a dangdang pakhat khat thil kan tuah tawn ah khin a lang tawnmi cu pale cheukhat khi fale nih thil pakhat khat kan tuah tikah na thiam lo tuk na der tuk nang cu na thiam lo tuk vai din ko ti bantuk bia chimmi si loin oh na thiam a thiam lo tuk zongah fale kha zeitluk kan thiam lo zongah khan oh tuni na tuahmi cu a ṭha tuk asina balte in hmailei ah hinak ṭha ṭha in na tuah chin khawh nak hnga ti i thazaang a pek thiammi pa si i zuam hna u si ti khi a van chim hna ka van in duh. Cun a pahnihnak ah fale he sullam ngei tein caan a hmang a ti. Kan fale he caan kan hmang hna maw kan pale hna? Siah kan hman ah khin zei bantuk in dah caan kan hmang timi khi aa biatak tein vun i check hna usih ti khi vun chim ka duh. E fale he caan kan hmang e atu cun pakhat te nizan sport day kan tuahnak kha ka soinak si lo zei dangdang kan tuahnak kha ka soiselmi si lo mu sport day kan tuah zongah khin kan fale kan nau le khi anmah um te khin an um deuh tawn peng focus khi kan tuah hna lo upa deuh tete hi bawlung chuih volleyball tu in caan kan i pe tawn cu te le kan fale khi kan philh tak lengmang hna le khi sport day i caan kan hmanmi khi kan fale caah a si ti lo upa caah a si cang le khi ka chim duhnak si le kan fale he caan kan hman tikah khin hmun dang ka dang nuamhnak kan kal maw vacation kan kal ah maw siseh chungkhar i hawikomhnak kan neihnak ah kan fale he caan kan hman dan khi kanmah nuamhnak caah maw kan hman maw kan fale ṭhihruainak caah dah caan kan hman kan fale he an i nuam ve hnga maw ti lungput nei in caan kan hmang hna maw timi khi a vun chim ka van duh. Cun a pathumnak ah lungthin duhnak a ngaihthiam a ti. Fale he bia na ruah tikah fale nih a chim duhnak khi zeidah a si ti khi ai fiangmi pa cu dawtnak in hruaitu pa kha nan si timi kha vun chim ka van duh. Le fale hi atu tiang bia kan ruah tikah khin kanmah mino le mino zong siseh hawi le kom bia kan ruah hmanh ah khin kan lungthin duhnak kan i hmuh thiam lo ahcun i huatnak le i rem lonak te pakhat le pakhat i ralnak khi a chuak lengmang tawn. Khi tikah khin dawtnak in hruaitu a simi nih cun a hawi maw a hruaimi maw pakhat khat kha bia an chim tikah an thinlung duhnak kha a ngaihpiak thiam hna i zeidah a si ti kha fiannak a neihpiak hna i kha bantuk i a thiammi kha dawtnak in hruaitu an si timi kha ka hen Bible ca nih a vun langhtermi kha si timi kha vun chim ka vun duh. Cun a pathumnak ah van kal hna usih law rosung ngan bik ah zumhnak a chia khotu pa ti si. E vawlei lei kan zoh tikah caan tampi cu rumnak siseh cun te inn le lo ṭhaṭha chiah khi rosung ngan bik ah chiahmi khi a tampi vawlei cungah hin an um kan um le khakha kan pale hna tuchun caan ah kha bantuk a chia kho long ding dirhmun hmanh ah va dir ko u law khanak in a ṭha deuhmi fale caah nan kan chiahpiak khawhmi kan chiah khawhmi cu Pathian kan zumhnak, Pathian kan thangṭhatnak, Pathian he kan i pehtlaihnak fehter kha a si timi kha ka han vun langhter ka duh. Le mah cu Deuteronomy a ngan paruk a hme paruk in pasarihnak ah khan vun langhtermi cu cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai a ti. E, mah kha Pathian nih fale zohkhenhnak caah kan fialmi si. La khiti ka tik tikah fa nei lo pa nih cu bantuk bia chim ti khi nan van ruat ve ko lai. E kei zong hi tuni i ka chimmi hi nikhat khat ahcun Pathian nih a ka dawt ahcun nupi hna ka va neih ve tik ahcun hi bantuk pa hi si hi si kho ve ning ti saduh thah he khin tuni i thawngṭha chimmi hi a ka van chim pah ve nak zong khi si. La ka kha cu kan zoh ṭhan te lai. Pathian nih zeitin dik lam a kan hruai kan thei rih lo. So mah ka chim duhnak khi Pathian nih fale Pathian bia in cawnpiaknak kong he a kan chimhmi cu si te Deuteronomy a ngan paruk a hme paruk in pasarih ah khan le cu ve bantukin pa le hna tangka tampi chiah a hau lo, inn le lo ṭha tampi chiah a hau lo. Asina balte in nan fale hi Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian kan zumhnak hi a fek tak maw fek tak lo ti tu hi rak kan check u law khakha a ṭhat lo si ahcun Pathian he kan i pehtlaih khawhnak a feh chinchin nakhnga tu in khan rak kan bawm u law, thla rak kan campiak u law, rak kan cawnpiak u timi kha ka han vun chim ka van duh. E cun rosung bik ngan bik pakhat na chiah dingmi pakhat cu chungkhar he thlacam te, chungkhar he thlacam ti khi kanmah zong khi kan tuah khawh tenak su bak lo. E mah khi asina balte in nikhat voi khat kan cam khawh lo man si, zarkhat voi khat tal kan cam khawh si ahcun kha ka pehtlai tein fale kha chungkhar kha kan campi khawh hna a si ahcun fale nih kan upat tikah, kan nau le an upat tikah an i chinchiah lai. Oh, kan tuah awk pei si cu timi khi an lungput ah um cang lai. Le kha tikah anmah zong nih fa an neih tik, chungkhar an va dirh tik, an cutzat tik zongah khan kha bantuk tuah duhnak lungthin te kha an ngeih dingmi khi atu tein khin a thok khi a hau cang timi khi ka hen vun chim chih ka duh. In cun Bible ca rel ti, Bible ca rel ti hi minung pakhat lawng Bible ca rel ah khin cun i fian khi tampi khi a har deuh tawn te. Asina balte in chungkhar he khin Bible ca van rel ti hna usih law, pakhat le pakhat hi Bible ca kan relmi chungin zeidah kan cawn, zeidah kan i fian, hi hi Pathian nih ka caah zeidah a ka cawnpiaknak a um timi pakhat le pakhat chungkhar in bia van i ruah hna usih law, pakhat le pakhat chungkhar kan i pehtlaihnak zongah zeitluk in khin dah a ṭhat lai timi te khi vun langhter ka duh Bible ca kan relnak chungin. I hmunkhat ah Bible ca a rel ṭimi innchungkhar cu dawtnak zong a fek deuh, i pehtlaihnak zong a fek deuh timi khi Christian researcher pawl nih khin research an tuahnak ah khin an hmuhmi si. I mah te khi kan chungkhar ah dawtnak a um lo kan ti si ahcun chungkhar ah Bible ca relnak in thok hna u si timi te kha ka han vun chim chih hna ka duh. Cun pumhnak le thlarau ṭhanchonak pakhatnak ah a chia a ti. Tuzing tuchun caan ah kan fale cathiam cem an si maw si lo, ai dawh cem an si maw si lo, a fel cem an si maw si lo, khanak in khan a biapi deuhmi cu na fapa na fanu Pathian he biatak tein ai pehtlai taktak maw, Pathian lei ah kar hlangmi a si maw, Pathian lei ah kar hlan duhnak, ṭhat duhnak in ai zuammi a si maw timi hi pakhatnak tu ah chia hna u si ti hi ka han vun in sawm hna ka duh. E, kan fa kan nau le tampi belo sianginn, keimah zong siang ka kai lio te ka hmak hna chiat tuk cun ka nu le ka pa nih an ka sik ko cu. A ṭha, a ṭha tuk ko, sik ding si ko. Kan nau le zong khi hmak an chiat tuk ah khin an sik tawn ko hna. Asina balte in khanak in khan pakhat deuh a ṭha deuh hnga maw tiah ka van ruahmi cu Bible ca kan rel lo siseh, thla kan cam lo tu ah hin rak kan si deuh u law kan caah a ṭha hnga maw, kan caah thluachuah hrampi a si hnga maw timi khi ka hin vun chim ka duh. E tu chun caan ah hin kan nau le zong siseh, cun mino tampi zong Pathian Jesuh hi ka khamtu le ka Bawipa ah tiah a cohlang lomi tampi kan um kho men. Kha hna kha kan fale an si ahcun a cohlang taktak maw, a zum taktak maw ti khi hlat hna usih law, a hlat rih lomi an si si ahcun khalei tu hna khan rak kan si u law a ṭha deuh hnga maw timi te khi ka hin vun chim i vun langhter ka duh. E ka hin a donghnak lei ah vun kal ning law palinak ah vun chim ka vun duhmi cu zohchunh tlak ngan bik ah kan Pathian a si timi hi vun langhter ka duh. E tuni ka chimmi vialte kha ka hin van zulh awk le van tuah awk ah a har tuk a si ahcun lam sialpiaktu zohchunh awk a ṭha tukmi Pa Pathian kan i nei timi kha ka hin thawng van in thanh ka duh. Cun Salm a ngan 68 a hme panganak ah a timi cu a biakinn thiang chungah a ummi Pathian nih ngakṭah le nuhmei kha an zawn a ruah hna a ti. I kha Bible cacang te ka van i laknak a ruang cu Pathian cu aho paoh i kan pa a si. Tuni i kan pa le Happy Father's Day kan in timi hna khi pa a nei ti lomi na si si ahcun Happy Father's Day ti ding na nei rih ko cu teh. Kan cungah pa Pathian um ko cu teh. Ka pa tiah rak ka au a kan titu Pathian pe kan na neih cu timi kha ka hin a donghnak a van langhter ka duh i le cun ka hin kan fale kan nau le caah khan thil pakhat pakhat te vun nolh ve ka van duhmi cu kan nan fale hi tampi hi ruahnak lei zongah siseh khuaruahnak lei khin tlamtling lomi khi kan tam ngai. I pa le dawtnak hi tuni ah hin a thei lomi kan tampi. Ai fiang lomi tampi kan um. Cu bantukin mino hna, school hna, kan pa le nih, kan nu le kan pa nih tuni chun ah hi bantuk dirhmun tiang kan si khawhnak ding i kan ca i an pekmi vialte hi i ruat ve hna usih law kan pa le kan nu le caah hin zohchun awk tlak tein dir i zuam ve hna usih ti hi ka mino hawi hna in sawm hna ka duh. Ka si khawh ka tinak si bak lo. Nain pakhat le pakhat i bawm hna usih law kan pa le caah kan nu le caah an rosung bik si hna usih ti hi ka han vun chim ka duh. E um um khat te mu ka Bible phungthluk bia. Ah. Okay, ah, khatin ka Bible cang ka van thla vun ko seh law. Le ah kan chim cha bantukin fale hna tuni ah kan nu le kan pa le hika i a rami hi an rat tikah zeizei kan ton lai ti an i thei lem lo. Khika ka phak tikah zei ka tuah lai ti hmanh planning hmanh khi ṭha tein a nei lomi zong an um kho men. Asina balte in kanmah kan zawn an ruah tuk ruangah hitiang dirhmun kan phan kho hna. Hika US hmun ah him tein kan um hna. Kan dawt kan hawi kan Laitlang ah ralram ah atu ah an i tar an tang hna. Asina balte in kan nu le kan pa an ṭhat deuh hlei ruang si lo, khua an ruah khawh deuh hlei ruang si lo. Asina balte an in dawt tuk hna i an i zuam tuknak ruangah tuni chun ah nang le kei hika hmun ah him tein kan um kho, Pathian kan thangṭhat kho, rawl kan ei kho, thil kan i hruk kho. Cucaah cun Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu mi pakhatkhat kha na dawt taktak a si ahcun thla na campiak lai a ti. Pakhat le pakhat thla kan i campiaknak hi kan i dawtnak a ngan bik a si. Cucaah cun fale hna, ka hawile hna, kan nu le kan pa caah thlacammi fale si hna usih. Kan nu le kan pa cungah dawtnak kan langhter kho lai lo a dang lei in. A fiangmi si ko. Zeidang kan bawmh khawhmi hna um lai lo, kan tluk khawhnak hna um lai lo. Asina balte in thil pakhat te a fawi cemmi te kan tuahpiak khawhmi, a fawi cemmi te asinain a ngan cemmi kan tuahpiak khawhmi hna cu an ca i thlacam hi si. Cucaah cun ka mino hawi vialte hna nu le pa caah thlacammi si hna usih timi hi ka hin vun in sawm hna ka duh. Keimah thawk in. Le kha vial kha tuni thawngṭha ka van chimmi cu ka van chim khawhmi cu siseh law kha vialte kha van funtomnak ah pakhat te van langhter ṭhan ka duhmi cu Pathian duhnak in a nungmi pa ti kha si i godly man a pakhatnak ah Pathian i a duhmi duhnak in a nungmi pa cu dinfelnak in a nung. A pahnihnak ah dawtnak in hruaitu a si. A pathumnak ah rosung ngan bik ah zumhnak a chiami pa a si timi kha vun langhter ka duh i a palinak ah kan philh sual si ahcun kan biakmi kan Pathian kha zohchunh awk tlak ngan bik ah kan i neihmi a si timi kha ka hin thawng van in thanh hna ka duh. Ka chim khawh tawk a ṭhami um si cun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Hramthawk in a dih tiang caan a kan hmanpiaktu nan zate cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun a hleice in kan thawngṭha kan chimtu an sia bawi zong Bawipa in hmang chin ko seh. Tuzan le thawngṭha kan theihmi nu le pa fale kan zate cungah Bawipa nih a ṭha bik thlaw kan chuahpiak ko seh. Atu cu kan donghnak ah 361 kan san hna lai hruaitu kha va kan hruai u law ka hin a donghnak ah kan pastor senior pastor thluachuah piaknak kan caan kan dihter hna lai. Kan zate kan dir hna lai. Thank you. lawm Bawipa. Nin zongah kan in thangṭhatnak ah na kan umpi. Kan fale te zong nih caan an hman i kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat. Anmah zong nangmah nih thluachuah pe chin lengmang hna law hmailei zongah hmanrua paṭha bantuk dirhmun in a phanmi pa tiang zong in an si khawhnak ding tiang zong Bawipa thla kan campiak hna. Kan i lawm. Nihin Father Day si bantukin a kan lawmhpi i pumdih nu zongah eidin tirawl zong a kan chiahpiaktu na si caah kan van i lawm. Kan ei kan dinmi i hawikomhnak ṭha cemmi tirawl sinak thluachuah kan pekpiak ko tiah thla kan cam. Pa Pathian he kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih a vel a ṭhatnak Thiang Thlarau umpi lamhruainak cawnpiaknak, biatak chung in luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah cu a ka khamhtu a si. Amah lawng lawng hi ka biak ding a si ti hngal in Pathian biak awkah a rami fanu fapa cungah tu le zungzal in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Amen.